Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera kepada korang semua yang telah tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan hari ini kita akan teruskan lagi perbahasan kita tentang komik Sepakatan Putra Raja. Jadi sebelum video ini, video yang lepas kita telah kita telah bincangkan atau bahaskan tentang bab yang ketiga, yaitu latar belakang putra. Jadi hari ini kita akan teruskan ke bab yang keempat, yaitu kerisauan putra-putra. Jadi tanpa membuang waktu, kita akan masuk ke dalam jalan ceritanya. Oke, let's go. Dari sini si Carlos berkata, maksudnya awak. Si Junta pun bercakap, putra Carlos nampak menggelabah, situasi ini terus sangat ke. Si Alex cakap lagi, kebetulan pula saya ingat tadi dah lambat daftar, lepas tolong angkat barang, tolong angkat semua bag tuh. Itu Alex cakap, tak sangka pula kita tinggal sama tingkat, ini memang takdir. Jadi kan di video sebelumnya kita telah si Alex telah cakap, dia cakap saya dah daftar sama dengan awak semua tadi. Baru semuanya terkejut lah di situ. Si Carlos cakap, apa? Macam terkejut lah, apa? Kan? Jadi ini dah sambungannya. Baru dia cakap, kita tinggal sama tingkat, ini memang takdir. Baru dia kasih tengok lakatnya tuh, tingkat teratas, tingkat 20. Baru si Carlos cakap, terus menggelabah si Carlos. Macam takut-takut saja, bergegar. Baru si Alex cakap lagi, mulai hari ini kita kawan sekelas dan seasrama. Semoga kita berkawan baik. Si Carlos pun tiba-tiba jadi pening. Si Carlos jadi macam cakap lah, habis laku. Si Albert masih lagi, matilah. Sampai bila aku mau mati? Baru si Carlos cakap lagi, jadi dia bukan orang kebanyakan, tapi seorang putra juga. Memang jelas kita dah boleh dia angkat barang bag. Dia angkat bag. Ini boleh jadi pencetus perang. Tiba-tiba semuanya yang putra-putra lain tuh lari. Baru si Carlos cakap lagi, macam mana aku nak jelaskan ini pada dunia? Si Albert masih lagi, matilah. Baru berbunyi pintu, bang. Baru si Carlos tengok si Alex, tiba-tiba semua tak ada sudah. Sunyi, krik. Si Alex pun hairan. Rupanya si dorang putra semua lari lah, namun sudah memang di situ sebab takut lagi nanti ada jadi apa-apa kan. Jadi dorang pun lari lah, masuk bilik. Baru si Carlos cakap, apa pengkhianat? Mana semangat persaudaraan awak semua? Jadi si Alex tarik bajunya si Carlos. Baru itu dia tunjuk si Albert. Ya, kenapa dengan dia? Saya bukan putra, saya cuma seorang rakyat biasa saja. Sebab saya dapat dulu di tingkat sama dengan awak, saya pun tak pasti kenapa. Si Albert dengan si Carlos pun diam ya. Baru tuh si Carlos sama Albert pun jawab lagi, betulkah penduduk bumi akan selamat, kata si Carlos. Baru si Alex cakap, macam mana orang macam saya nih jadi putra pula? Baru si Albert cakap, betul tuh. Si Albert cakap lagi, jadi awak bukan putra raja, terkejut saya tadi. Saya cakap, kalau tak ada apa-apa lagi, saya balik ke bilik dulu. Baru si Albert sama si Carlos cakap, ya rehatlah. Masa dia angkat bagnya tuh ataupun tolak dia punya bagnya si Alex, tiba-tiba terjatuh dari poketnya kunci. Kunci itu adalah kunci Sian, itulah kan yang pemiliknya kunci ini adalah orang yang dikejar sama macam penyiasat, macam orang cakap tuh, macam spy kah? Begitulah tuh. Yang dia jumpa masa di episode pertama di bab yang pertama kan. Baru si Albert cakap, si Albert sama si Carlos ini pun tengok lah tuh. Jawab, ini. Baru si Alex cakap, cicir lagi cuainya saya. Ini sangat penting bagi saya, habislah kalau saya hilangkannya. Baru itu si Alex cakap lagi dalam hatinya, aku mesti jaga kunci ini sehingga jumpa dia.
Baru itu si Carlos cakap dengan si Albert, kenapa dengan awak tadi? Si Albert cakap, saya pernah nampak kunci emas tuh, dia bukan orang biasa. Si Carlos cakap lagi, ya kah, apa maksud di sebalik kunci itu? Jangan-jangan dia pengganas atau pengintip, ada konspirasi di sebalik identiti dia ke? Baru si Albert cakap, awak ini paranoid sangat. Saya ingat masa kecil dulu di sebuah majlis, semua orang yang datang merupakan kerabat diraja. Si Albert cakap lagi, sebelum majlis itu bermula, kami bertukar-tukar hadiah, kunci itu saya yang bagi. Baru tuh si Carlos pun terkejut, apa? Jadi putra negara mana yang awak bagi tuh? Si Albert cakap lagi, masa tuh saya kecil lagi, jadi tak ingat. Tapi sahlah, dia tuh seorang putra. Baru tuh datang ada di belakang, ada orang di belakang si Albert sama si Carlos nih. Ada orang di belakangnya si Albert sama si Carlos nih. Dia cakap, saya ada tak kena sejak awal lagi. Baru si Javin pun cakap dengan bola kristalnya tuh. Itulah yang bola kristal saya cakap. Si Utsman pun cakap lagi, W pun beritahu benda sama. W itu nama burungnya, burung helangnya yang ada di bahunya tuh. Baru tuh si Junta pun tanya, namanya W? Baru siapa? Si Utsman ini pun ya senyum lah kan, maksudnya iyalah tuh. Baru sekarang cakap, awak semua pengkhianat, saya nak awak semua keluar dari pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Baru Shell bercakap lagi, tiada semangat persaudaraan langsung. Si Shell cakap, jika itu yang awak fikir, awak memang tak faham kami. Si Leon lagi cakap, awak salah faham, kami tak lari, kami coba siasat identiti dia secepat mungkin. Shell bercakap, si Carlos cakap, betulkah? Baguslah, kami cuma salah faham. Si Shell jawab, hehehe. Baru Shell bercakap, jadi apa yang awak semua dapat? Si Utsman cakap lagi, selepas siasatan, dia ialah atau mungkin agaknya rasa-rasanya seorang putra dari sebuah negara. Baru si Albert tiba-tiba bengang, marah dia. Nampak sangat awak tiru saya, buat siasatan 100 kali lagi. Baru si Carlos cakap lah, walaupun kita tak dapat tentukan identiti sebenar dari mulut dia sendiri, kita boleh perhatikan tingkah lakunya. Si Albert cakap lagi, oh ya, sebagai putra kita diajar adab sejak kecil. Apa kata kita tunjukkan adab kita semua di jamuan malam ini sambil siasat tentang dia? Baru si Shell cakap, tidak, walaupun dia seorang putra, itu tak akan beri kesan pada kita. Jadi kenapa kita nak siasat dia? Si Carlos pun cakap lagi, kenapa awak pikir macam tuh? Dia sengaja sembunyikan identiti, jadi mesti ada rahasia besar ataupun konspirasi. Kalau tidak siasat, dunia ini mungkin akan terlibat dengan perang oleh pengganas. Si Shell lagi cakap, kita bercakap pasal putra nih, apa kena mengenai dengan pengganas pula? Shell bercakap lagi, malam ini saya akan dedahkan identiti dia. Tapi jangan risau, Amerika akan selamatkan dunia nih. Itu kata si Carlos. Oke, itu kata si Carlos kan. Baru tuh si Shell sama yang lain-lain pun cakap lah, cakap putra Carlos paranoid lagi. Jadi dicepatkan masa lagi. Sampai tibalah masanya jamuan tuh pada malam itu. Ini di jamuan tuh lah. Terus si Alex pun masuk lah dalam jamuan tuh, dalam majlis tuh. Baru si Alex terpegun suatu tengok kan. Wah, macam dalam film lah, best. Baru dia pakai macam baju kebanyakan. Dia tidak pakai coat, dia macam pakai kemeja ya. Dia pakai macam kemeja yang bergaris-garis tuh kan, yang kotak-kotak tuh. Baru tuh luarnya warna hijau kebiruan lah begitu. Baru tuh orang lain pun tengok-tengok dia. Apa hal budak ni? Baru tuh si Alex pun tengok makanan, dia cakap, makanan ini nampak sedap, best. Baru si Wit pun terperasan dia ada di situ. Baru tuh kawannya si Wit tuh pun cakap, kenapa dengan dia tuh, asal orang miskin ke? Si Wit cakap dia lagi. Baru kawannya cakap, awak kenal dia?
si Wit cakap ini. Dia hampir buat saya nampak teruk hari ini. Biar saya ajar dia. Dia cakap dia hampir buat saya nampak teruk hari ini. Sebab cut itulah yang tadi itu kan, tadi yang masa dorang bertembung tuh kan. Dia cakap itu cut tuh, si Wit cakap cut tuh cut palsu, rupa-rupanya cut betul. Terus kata si Alex pun tengok sudah makan kan, dia pergi ambil satu. Wah, ini pun apa sedap. Si Wit cakap ahem. Baru tuh si Alex pun terperasan. Apa kabar Wit? Si Wit cakap lagi, tak nampak awak petang nih, dan awak masih nampak seleke dan busuk. Baru tuh si Alex pun macam terkejut lah. Dia hidu-hidu dia punya baju. Mana ada, baju saya bersih dan tak berbau langsung. Baca si Wit cakap, itu bukan maksud saya lah. Saya coba malukan awak, sebab itulah saya cakap begitu. Awak tak faham ke apa saya cakap? Baru si Alex cakap, kenapa awak buat macam ni? Baru si Wit lagi, ini salah satu cara berkawan dalam masyarakat kelas atasan. Ini perkara biasa, cuma awak yang tak faham. Si Alex cakap lagi, betul ke saya tak faham? Sebab saya orang biasa. Si Wit cakap, lagipun dalam golongan atasan, kita beri tumpuan pada identiti dan status masing-masing. Ayah saya cakap, jika awak tak mahu orang pandang rendah, awak mesti berkelakuan seperti golongan kelas lebih tinggi berbanding orang lain. Kalau tak, orang akan rasa awak membosankan bila bercakap. Baru si Alex pun ucap terima kasih ya, sebab dia bagi penjelasan tentang dia lah kan. Terima kasih sebab bagi nasihat. Baru tu si Wit cakap dalam hatinya, alamak, sebenarnya aku nak malukan dia, tapi sekarang tolong dia pula. Baru si Alex cakap lagi, awak memang baik hati Wit. Baru si Alex cakap lagi, Wit, awak kawan pertama saya di sini, marilah kongsi makanan dengan saya. Si Whitney pun cakap, siapa nak jadi kawan awak? Baru tuh si Anu ni pun pergi jalan dia, si Wit tinggalkan si Alex sendiri. Orang macam saya tak makan makanan kelas rendah. Ciao tuh ciao, selamat tinggal dalam bahasa Itali, ataupun jawab bye bye. Baru si Alex pun, jadi si Wit pun jalan lah, sudah tinggallah si Alex di situ. Baru si Alex cakap, kelas rendah, tiba-tiba jatuh sayur brokoli daripada piringnya. Ruginya brokoli sedap nih. Baru tuh seseorang cakap, ketibaan putra-putra raja. Lalu si Alex pun pandang putra-putra itu. Wah. Baru tuh si kawannya si Wit cakap, jadi mereka lah pemimpin dunia masa depan, sangat elegan. Tapi susah nak tentukan mereka wakil negara mana. Baru kawannya si Wit lagi satu cakap, tengok, mereka letak bunga kebangsaan mereka di dada sebagai hiasan. Ada juga yang bawa di tangan. Jadi kita boleh tahu kalau tengok betul-betul. Baru si Jevin cakap situ, kenapa kita kena buat benda ni? Baru tu si Vladimir cakap, sud saya sebelum ni rosak sebab bunga ni. Baru tu si Wit cakap lagi, sesiapa yang dapat berkenalan dengan putra-putra itu malam ini bukan calang-calang orang. Semua orang di sini akan berebut untuk berbual dengan mereka. Kita juga perlu perhatikan dengan sabar dan cari peluang. Baru tu si Whitney pun cakap dalam hatinya, interaksi dengan golongan atasan biasanya terbina atas dasar kuasa, uang, dan authority. Putra-putra raja juga tidak terkecuali. Baru sementara itu si Alex masih lagi dengan brokolinya. Rasa sedih sebab jatuh kan. Sayangnya makanan nih. Jadi itulah untuk video kali ini. Sampai situ saja untuk bab yang keempat nih. Tidak perlu pun dibahas kan, sebab dia macam menceritakan saja si Alex nih. Sudah tahu lah kan, si Albert sama si Carlos ini pun tidak perlu risau lah lagi, sebab diorang akan siasat kan di majelis jamuan tuh.
Jadi macam mana kah dorang pergi siasat majelis jamuan tuh? Oke, jadi kita akan tunggu di video yang seterusnya. Jadi di sini kita akan masuk ke notanya, dan untuk nota nih aku akan baca, sebab kalau korang tengok di sebelah nih, aku tengok pun di bab-bab yang 3, yang bab 2, bab 1 macam apa orang cakap, macam tidak jelas tulisannya kan. Jadi biarlah aku yang baca. Oke. Jadi kita ada 2 muka surat di sini. Oke. Jadi di sini dia notanya adalah tentang makna isyarat tangan. Oke. Isyarat tangan berbeza mempunyai maksud berlainan di negara berbeza. Jadi jangan sesuka hati guna di depan orang asing. Ia mungkin menimbulkan salah paham. Jadi kalau korang pergi negara orang jiran, pergi Indonesia ataupun pergi mana-mana pun, jangan suka hati lah buat isyarat tangan macam begini kah, sebab dia ada maksud tersendirinya. Jadi ya kita tengok dulu. Oke. Tunjukkan yang pertama, isyarat tangan tunjukkan ibu jari seperti ini. Jadi seperti ini. Nih seperti ini. Jadi di kebanyakan negara perbuatan begini baguslah, macam ya biasa, macam isyarat tangan macam biasa kan. Tapi kalau di Australia ia dikira seperti menghina dan mengejek. Ini dia punya huraiannya. Di kebanyakan negara ia bermaksud terima dan pujian, tetapi di Australia ia bermaksud menghina dan mengejek. Jadi kalau korang ada berpeluang untuk pergi melancong ke negara Australia, jangan pernah sesekali buat di depan orang tempatan di sana buat begini. Aku nggak tahu lah apa reaksi orang kalau orang buat begitu. Aku nggak tahu. Oke, kita akan teruskan. Isyarat tangan yang kedua yaitu isyarat tangan ibu jari ke bawah seperti ini. Ini seperti ini. Di China dan Tunisia, Di China dan Tunisia perbuatan itu adalah perkara yang macam baik. Tapi kebanyakan negara, termasuklah Malaysia, itu adalah bermaksud bermaksud gagal, tamat, tidak berguna, atau maksud hinaan yang lain. Begitu, termasuk Malaysia inilah. Sebab kalau kau buat begini di Malaysia, macam kau cakap, oh bu, mengejek lah kan. Macam mengejek, menghina, sama lah juga macam yang tunjuk ibu jari di Australia. Jadi kita tengok dia punya huraian. Di kebanyakan negara, isyarat ini bermaksud gagal, tamat, tidak berguna, atau maksud hinaan yang lain. Tetapi di China, ia bermaksud naik, dan di Tunisia bermaksud berhenti. Itulah dia punya huraian. Oke, kita akan teruskan isyarat tangan yang ketiga, yaitu isyarat tangan jari telunjuk ke atas begini, ataupun satu. Kalau di sini di Malaysia kan satu. Oke, ya tengok dulu. Jari telunjuk ke atas. Kalau di kebanyakan negara, termasuk Malaysia, di kebanyakan negara kalau begini macam perbuatan biasa ya kan. Tapi kalau di negara Timur Tengah korang buat begitu, korang akan dikecam. Sebab apa? Tengok huraiannya. Berbanding isyarat lain, isyarat tangan ini mempunyai maksud lebih neutral. Ia boleh memberi maksud satu atau sekali lagi, itu di Malaysia ataupun di kebanyakan negara. Di Amerika ia bermaksud tunggu sebentar. Di negara-negara Timur Tengah, menunjuk sesuatu objek dengan jari telunjuk adalah kurang sopan. Jadi kalau korang pergi macam ke negara Timur Tengah nih, kalau korang tunjuk begini, kalau korang pergi membeli barang kan, baru korang cakap minta satu begitu, minta satu. Itu bukan di sana, bukan minta satu gitu. Korang akan dianggap seperti kurang sopan macam berinteraksi dengan orang di sana ataupun berkomunikasi dengan orang di sana. Jadi kita akan teruskan lagi isyarat tangan yang keempat, yaitu isyarat tangan isyarat oke. Begini oke. Di kebanyakan negara perbuatan begitu isyarat oke tuh, isyarat oke yang begini, dia perbuatan yang macam biasa kan, biasalah, termasuk Malaysia.
Tapi jika kau buat di Indonesia, kalau korang buat di Indonesia, di Greece dan Tunisia, dia macam kurang baik lah. Jadi kita tengok uraiannya. Isyarat ini bermaksud oke dalam bahasa Inggris, digunakan untuk tunjukkan persetujuan, kejayaan atau boleh diterima. Di Indonesia, ia bermaksud tiada kejayaan. Di Tunisia bermaksud kurang cerdik dan tidak berguna. Manakala di Greece pula bermaksud biadab. Jadi kalau korang pergi Indonesia dan buat begini ya. Tapi kalau ada orang Indonesia tengok ini, maaf lah ya, sebab aku buat ini pun untuk apa orang cakap, untuk pembelajaran juga, sama-sama kita tahu macam mana isyarat tangan yang boleh kita gunakan masa kita pergi negara itu, yang tidak boleh kita gunakan masa kita pergi negara itu. Itulah, bukan maksud yang lain ya, bukan maksudnya untuk mengejekkan, enggak, bukan. Oke, ya teruskan. Yang kelima adalah isyarat tangan tunjukkan jari tengah. Korang paham lah kan jari tengah yang ini. Yang aku gerak-gerakkan nih. Nih. Myanmar, Nigeria dan Tunisia, perbuatan kalau korang buat yang ini, itu adalah perbuatan yang baik, macam apa? Macam begini. Itu macam perbuatan baik lah kalau di Malaysia. Kalau macam di sana, Myanmar, Nigeria dan Tunisia, kalau kau buat di jari tengah nih, kau tunjukkan jari tengah nih, di sana ada perkara baiknya, maksudnya itu bermaksud baik. Tapi di kebanyakan negara, termasuklah Malaysia dan Indonesia, itu adalah macam menghina ataupun perbuatan yang kurang sopan lah kan. Paham lah kan macam mana? Isyarat menghina, mengejek, marah dan kebencian di negara lain ataupun di negara kebanyakan. Tetapi ia bermaksud satu di Myanmar dan Nigeria. Di Tunisia pula bermaksud tengah. Jadi kalau korang pergi Nigeria, Myanmar dan Nigeria, ataupun di Tunisia, korang boleh guna lah. Tapi sebaik-baiknya janganlah guna. Digalakkanlah jangan diguna. Aku tidak sarankan untuk korang kalau korang pergi Tunisia ke Myanmar ke atau ke Nigeria, walaupun di sana dia macam perkara biasa. Tapi sebagai orang Malaysia, kita sepatutnya kita sudah tahu benda tu salah ya. Kita sudah tahu benda tu salah di negara kita sendiri. Jadi buat apa kita mau tunjukkan kepada orang ramai yang bahwa kita nih kita tunjukkan ini jari tengah. Janganlah buat begitu kan. Oke. Kita teruskan yang ke-6, yaitu isyarat tangan, isyarat berjaya. Begini. Pisio. Kalau tapak tangan ke depan oke. Tapi kalau tapak tangannya belakang tangan ke depan begini, kan lain kan, ini tapak tangan ke depan, ini belakang tangan ke depan. Huraiannya adalah di kebanyakan negara isyarat ini bermaksud berjaya, tetapi jika tapak tangan dihala ke depan, ia bermaksud mengusir seseorang dan diinginkan pula yang merujuk pada perbuatan yang tidak bermoral. Paham tak kan yang tidak bermoral itu? Oke, jadi kita teruskan lagi isyarat yang ke-7, yaitu isyarat tangan angkat jari kelingking. Kalau di Thailand dan Arab Saudi, perkara itu adalah perbuatan yang baik lah, maksudnya perbuatan yang biasa-biasa saja kan? Tapi kalau orang buat di China, di Filipina dan juga Amerika, dia seperti macam mengejek ataupun menghina orang lain lah, macam perkara yang kurang sopan lah kalau orang buat di sana. Jadi dia punya huraian di sini, di China isyarat ini bermaksud paling teruk. Jadi jangan sesekali lah kalau orang pergi China orang buat begini. Isyarat ini bermaksud paling teruk, kecil dan terakhir. Di Jepun ia bermaksud perempuan dan kekasih. Itu oke lah sedikit. Manakala di Korea bermaksud istri dan teman wanita, itu pun oke lah, boleh diterima. Tetapi di Thailand dan Arab Saudi ia bermaksud persahabatan atau keinginan untuk berkawan. Di Myanmar dan India pula bermaksud kamu ingin ketandas. Jadi di sini cakap di Arab Saudi dan Thailand dia bermaksud persahabatan atau keinginan. Kan biasa kan kalau kita tengok kalau kecil-kecil kita, macam aku dulu kecil-kecil kalau mau berkawan mesti buat begini sama kawan dulu. Kawan kita kawan begini kan.
Kenapa mesti begitu? Ataupun macam janji kok pahal? Tidak, main. Baru tuh udah habis itu keinginan untuk berkawan. Nah itulah, di Myanmar dan India pula bermaksud kambing ketandas. Jadi kalau korang pergi Myanmar ataupun pergi India, kalau korang bercakap dengan orang ramai di situ ataupun orang tempatan di situ, korang cakap begini. Tapi korang cakap, aku mau pergi tandas. Apa ya? Kalau korang cakap begini sih, korang paham satu. Korang mau pergi ke tandas. Oke, jadi kita akan yang terakhir. Yang terakhir yaitu yang ke-8. Isyarat tangan yang ke-8 yaitu isyarat tangan jari telunjuk dibengkokkan. Jari telunjuk macam gini. Nah ini. Cara ini. Oke. Jari telunjuk dibengkokkan. Kalau di Amerika, England dan Meksiko itu adalah perkara baik. Maksudnya macam biasa-biasa kan, perkara biasa. Tapi kalau korang buat perbuatan tuh di Jepun, Thailand, Malaysia dan Singapura, termasuk Malaysia aja kan, itu dianggap tidak baik lah. Nah aku baru tahu nih, baru aku baca, maksudnya masa aku beli nih aku baca, baru aku tahu di situ. Nah masa aku beli buku nih 2019. Oke. Jadi Jamilah Hurayan ini adalah isyarat memanggil orang di Amerika. Jadi kalau orang di sana Amerika panggil apa gini. Tapi kalau di Indonesia tidak boleh ya. Ini contoh. Sebab kita kan kita buat pembelajaran kan. Kita bahas satu persatu kan. Oke, jadi ini isyarat memanggil orang di Amerika dan England. Jadi kalau di Amerika dan England, orang boleh buat gini itu kan. Di Meksiko dia bermaksud uang atau bertanya mengenai harga sesuatu barang. Jadi kalau orang pergi Meksiko, kalau orang pergi kedai runcitnya yang jual kedai runcit lah, barang-barang runcit. Tapi orang cakap apa? Berapa harganya nih? Cukup cak kau buat begini, kau goyang. Orang paham satu. Oke. Tapi di Jepun bermaksud kecurian atau pencuri. Jadi jangan sesuka hati guna perbuatan nih yang jari telunjuk dibengkokkan tuh di Jepun. Kalau kau buat di depan tempatan di sana di Jepun, kau buat begini, terus orang panik tuh di sana, panik. Macam Oke, jadi kita teruskan di Thailand pula. Di Thailand, Malaysia dan Singapura pula ia bermaksud mati. Jadi janganlah ya. Kita sekarang di Malaysia kan. Jadi janganlah suka hati guna jari telunjuk dibengkokkan. Tapi yang ini untuk pembelajaran kan, jadi oke juga perbahasan, jadi oke saja kan. Oke, jadi itulah 88 makna isyarat tangan. Yang punya trivia di sini adalah terdapat banyak negara di dunia ini dengan bermacam adat dan etnik. Jika kamu ada peluang untuk melancong dan berinteraksi dengan penduduk negara asing, pahami dahulu serba sedikit budaya tempatan sebelum bertolak ke sana dan belajar adat mereka. Ini penting demi mengelak salah paham. Jadi kalau korang mau pergi sana, belajarlah dulu tentang negara itu, apa yang dibolehkan, apa yang tidak dibolehkan tentang negara itu. Jadi itu saja untuk notanya. Jadi itu saja untuk video kali ini. Terima kasih kepada korang semua yang telah tengok video ini. Terima kasih banyak-banyak. Dan juga kepada korang semua yang telah klik video ini. Terima kasih juga banyak-banyak. Dan kita akan jumpa di next video dalam episode dalam bab yang kelima. Jadi itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen dan juga subscribe. Assalamualaikum. Bye bye.